На площадку приглашается команда «Матыч» и команда «Тоболс». судьи Евликова Татьяна, номер 10. Передача Еремцов. Додовский Руслан. Эльтешев второй фол. Иртыш, третий фол. Топас поймал. Мяч забил бугачанин Дмитрий, номер 7. Иртыш, четвёртый фол. Топас, второй фол. Топас, третий фол. Элитэч, пятый фол. Предупреждение получил Даниил Попов, номер 1. Мяч забил. Последний минут. Тотос, второй фол. Мяч забил Гречанин, номер 7. Забил Тарас Шумко, 17. Мяч забил Антон Бобров, номер 13. Мяч забил Артём Чумаков, номер 17. Тотос тайм-аут. Перерыв, Антон Бобрев, номер 13. Тодос, третий фол. Элитысь тайм-аут.